kanti tabuhan sirah. Oh, simuang, simuang. Maluantaning gedang renteng kepukuran nu kesimpananing mémé Jaka Tua. Lamun sida ngatur upa matemahan sira Benawa Agung. Makabiar! Saking sira duara geni saraksah muang geni Semeru sakti iring muang netranira. Bilang buku! Wetu geni pakebiar-biar geni kadi Sang Hyang Mahameru. Iya! Oh, deleng, deleng. Manging sabuane kang sastra delengen dening Sang Hyang Mahameru. Surya Asur. Luhuring siti tala tanhana madu magenta magayut mabandrangan mapajeng agung. Napa lu? Mima mulih panugrahan ring sira Hyang Hyang Sukma apan angrangsukaken punang raja busana. Iya! Ingkus purana kateken sisianing mémé lor wetan kulon kidul. Kidul. Sida angrangsukaken sananing kawiyadnyananing mémé. Atur! Sisianing mémé lembe-lembe goyang rarung sirsa saha daya. Wang sira sisi lawang dengakena awak tumangke. Sida ngenyahang sananing liak desti tluh ranjana. Apan sampun sira molih panugraha ring sira Hyang Hyang Nini Dalem. Kawilangan muang putih saking wetan kidul kulon muang ring lor. Iya, kulon. Katon sira geni pedak anggo pati kalanira. Sungsut ring awak sarwaning maku sira ring cangkem manerus sira maring kulit alus sira maring papusuhan. Nanging ngaskara sira ring Batara Iswara, wetu sira saking petakih netra matemahan sira dadi liak putih. Iya! Atur sira geni bang mraja pati kalanira manjing ring awak sareng ulun lumaku sira maring irung alunguh sira maring ati. Bang liu sastranira alunguh sira maring getih. Wetu sira saking banging netra matemahan sira dadi liak barak. Iya! Malungguh sira maring Munsilan. Lingga sastra wetu sira saking awaksaraning uluh-uluh. Lumakti sira maring jenaring netra matemahan sira dadi liak kuning nanging askara sira ring lawan Betara Mahadéwa. Iya! Katon sira gumira Banaspati Raga Kalanira. Suksma. Ring awak sarirane lumaku sira maring karna, maring itu alih sira maring ampu. Oh, suarang. Anerus sira maring wat alih sira maring. Betul. Ring werening netra matemahan sira liak selem. Iya! Maring Magio! Atur sira geni panca warna buta dengan kalane. Ring awak sarwane ulun lumaku sira maring Siwa Dwara, aluh sira maring tubuh ati. Aluh sira maring jajah wetu saking anak-anake netra matemahan sira dadi liak brumbun. Iya! Angkus Purana matemahan sira durga bajuri kadi gunung Mahameru rupane. Wang, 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 sing wangiang aluh sira maring wong santos wang kuat. Wastu kebal tan pahingan tan luput dening segawe pane. Iya! Bapa Hyang Akasa nunggu pertiwi pukulun kang renggana pati muang sira kang kala merti. Susup! Ri awak sarirading ulun apan ulun praya tanding yasa lawaning sira watekin satrun ulun. Ida paripurna matemahan sira Danawa Agung. Sangkep! Wetu saking irung matemahan sira geni saraksa. Wetu sira bilang candi, bilang buku muang ring Siwa Dwara matemahan sira Sang Hyang Siwa Dwara. Iya! Pulang pangwisésaning wong sajagat. Apan sida ngatep akasa lawaning siti tala matemahan lun tengawak. Ibayu. Atanu yasa lawaning satruning mémé. Apan sampun. Tegep pangrangsukaken rasta busana ing atanu yasa lawaning sira sang agawe. Yéh! Satruning wani luwih pangwisésanta. Wetu! Wetuakena apan wus manjing sira Sang Hyang Durga Dwarawi ring awak sariran ulun. Sida ngatur buana kiwa tengen maka pang regepan ulun. Iya! Wong kala merti wetu sira saking genian. Manyang! Ring siwa duaraning ulun wastu sida ngregepaken sané kawianyanan. Iya! Iya! Enak patanding yasa lawan ulun kaya mangké. Apan ulun sangrep sinang Sang Hyang Tiga Jnana. Iya! Ayo muang sanak sekabeh. Main apa, Man? Main apa, Man? Main apa, Man? Hyang, hyang, suksma sira manjing ring awak sareng sumusup ring siwa duarane. Guru Dharma kasepuhan sanak kabeh enak tanding yasa lawan ulun. Iya.